Tus dub no yog Vaj Vaj tus, Vaj Vaj tim Xav Caj Leej tus na, tus daj tom yog Foom Xyooj tus. Rab tshab tim Ab Kham tuaj na, tuaj nrau rau hauv lub zos Xav Caj Leej no no. Siab ntev luaj li. Tseem xav tswv yim na, ua los ntag, o yog siv zog tiag tiag. Siv zog, o txawj ib yam nkaus, txawj ib yam nkaus, txawj ib yam nkaus. Heev tiag tiag. Nco pa thiab. Ntshai tsam nyuj los foom thiab ces thaij tsis tau zoo li lam saib na. Cov pom pom li ub. Txawj kub ib yam nkaus na ob tug no na. Siab ntev dhau lawm. Koj los rhiab kuv los rhiab na, txawj ib yam nkaus na. Nqe ib leeg me ntsis lawm ntag. Tus daj ntsis kub phib kiag lawm ntag. O, tsis kam nkag li lawm. Ntsia kiag los rau ob ntag. Nquag ntov av luaj li. Xav nrau tag kev tab sis nkag tsis laib li. Ua ntev.